Pues bienvenidas a una nueva sesión del ciclo de verano de las exploradoras filosóficas. El ciclo de verano es la carta blanca de Andrea Simón para irse, irse hacia donde quiera y mola mucho siempre. Y este año ha elegido hacer un ciclo de verano sobre Jimmy Liao. Dentro, Andrea. Ahí vamos. Bueno, bienvenidas y gracias por apuntaros a esta locurilla. No solamente hemos cogido a Jimmy Liao porque por los temas que trata, sino también porque bueno, es un híbrido de álbum que es demasiado largo para llevar una sesión normal y, y lanza muchas preguntas. El libro de hoy especialmente está compuesto de muchísimas preguntas. Y bueno, pues lo hemos pensado como un híbrido entre nuestra sesión normal y un reto filosófico de descartarse de preguntas. Es decir, hemos cogido 3 escenas del libro antes de leerlo y hacer nuestra dinámica normal. Y sobre esa escena vamos a usarlas como las tarjetas de Wonder Ponder. Es decir, vamos a observarlas, vamos a leerlas y vamos a hacer solo preguntas. Solo están permitidas preguntas. Vamos a ir preguntando y preguntando durante 10 minutos. Y cuando nos descartemos de preguntas y nadie tenga más preguntas, pasamos a la siguiente. Y hoy, esto está sin hablar con las compañeras, esto lo lanzo. Si surge, surge, si no, no pasa nada. Lanzo el doble reto. Si os parece una pregunta súper interesante que queráis explorar más, decís stop. La que ha hecho la pregunta la repite. Y mientras nos tomamos un par de segundos para pensar y construimos la siguiente pregunta a raíz de esa pregunta. No sé si me he explicado. Por ejemplo, si alguien pregunta, ¿qué edad tienes? Y no te interesa, sigue. ¿Y por qué no preguntas qué color de pelo tengo? ¿Y qué lleva hoy puesto? Pero me interesa lo de qué llevo hoy puesto. Decimos stop y preguntas ¿por qué? ¿Qué información me da lo que llevas puesto? Si no pudiera ver lo que llevas puesto, pensaría otra cosa, etcétera, etcétera. Estos son ejemplos muy tontis, pero bueno, pues para que os ubiquemos. Así que sin más dilación, vamos a ello. Y el libro de hoy, por cierto, es El sonido de los colores. Vamos con las escenas seleccionadas primero. ¿Puedes compartir pantalla tú, Elena, que tengo la conexión hoy un poco regulera? Sí. Voy a... Op. Pantalla completa. Luego ya después de esos primeros 10 y 10 minutos de preguntas pasaremos a nuestra dinámica normal, leeremos el libro, veremos qué es lo que nos asombra y lo comentaremos. Va a salir un texto que no es porque se me ha abierto otra cosa, pero en breve debería abrirse eso. Todavía no sale compartir pantalla. Vale. A ver, si no vuelvo a lanzarla, a ver si es que no lo pillo. Ah, vale, que no me deja. Espera, vuelvo a intentarlo. Pantalla completa. Y lo que me sale raro es que no nos veo en live en YouTube, pero sí que me sale que estamos en streaming. Entonces, igual es mi conexión. La conexión de internet está ahí de vacaciones de verano, me parece. Se han puesto todas de acuerdo, en plan, hasta que hemos llegado. A ver si se ve ahora. Sí, ya se ve. Me paro en la primera, Andrea. Sí, por fin. Creo que sí que estoy en la primera, ¿verdad? Sí. Sí, vale. Estamos también preparadas, que no lo hemos marcado en el libro, para leerosla. Dice, cuando la alegre multitud se haya retirado, ¿quién vendrá a calentar el vacío de mi cuarto?
Pues se ve como súper, se ve como doble, ¿no? Sí, no se ve bien, perdón, Ay, ¿eh? se ve doble, qué Está chulo. desenfocado. No sé, no es así el libro, supongo, ¿no? No es así. No, a ver si es cosa mía, porque a mí se me ve bien. Igual es mi conexión. A ver si la pongo así. Ahí. Así sí. Oh, Pues la así voy a sí. dejar así, aunque veáis las otras en pequeñito, porque si no me hace algo raro, creo. Gracias. Entonces, ¿cómo era que decía, perdón, el texto? El texto decía, cuando la alegre multitud se haya retirado, ¿quién vendrá a calentar el vacío de mi cuarto? Se abre la ronda de preguntas. ¿A dónde llevan esas escaleras? El ¿El fuego le vacío, quema. el vacío nos da frío? ¿Dónde hace frío? ¿Esa flor es de verdad o es de mentira? ¿Por qué hay una flor? Acudimos a la multitud para llenar nuestro... ¿Cómo se siente el vacío? Ay, perdón. No. Dale, Eva. ¿Cómo se siente el vacío? ¿A quién espera la niña? La multitud siempre es alegre. ¿Cuánta gente se necesita para tener una multitud? Las mascotas entran en la multitud. ¿Tiene la posibilidad de participar en el espectáculo que está observando? ¿Observar es participar? El, ¿Implica la soledad siempre un vacío? el cemento gris es frío. ¿Es mejor adentro o afuera? ¿Está la flor encerrada? ¿Quién observa, la flor o la niña? Lo exótico tiene que estar adentro o tiene que estar afuera. ¿Está la niña enferma? Oye, que ya está con dedo debajo, yo ya he tirado una cabeza existente, ¿vale? Es muy difícil hacer equilibrio en una pelota.
Tirando fuego por la boca. ¿Qué sabe el fuego? Puedo convertirme en dragón. La niña querría hacer lo mismo que hace el niño. ¿Es necesario calentar el vacío? ¿A quién espera la niña? La niña ve lo que hay afuera. Si juntamos el vacío del payaso y el de la niña, ¿qué tenemos? ¿Dos vacíos o ninguno? ¿El espectáculo es solo para la niña? ¿Qué opina la ardilla de todo esto? La ardilla va a hacer que se caiga el nene. ¿Qué es lo que da tanto miedo del vacío? ¿Es sano querer escapar al vacío? Esa escalera lleva a la casa. ¿A Es la dónde va? clase de espectáculo que cuando se acaba se cae por las escaleras. Es que la amistad es para entretenernos. ¿La flor tiene encerrada a la niña? Mm. La alegría viene siempre de fuera, de la multitud o de algo exterior, o podemos nosotros producir nuestra propia alegría. Uno es multitud. Está ya descartada de preguntas, si queréis pasamos a la siguiente. Si veis que se nos ha agotado, ¿no? Que parece que sí. Una cosa, quería comentar. No te las preguntas, pero yo tengo el libro en francés y la traducción
de esa frase viene diferente. Viene como, ahora que la acróbata se ha ido, ¿quién vendrá a calentar este mundo frío y solitario? Mm. Oh, Similar, cambia. pero es otra. Es súper diferente. Sí, lo reduce todo. Mm, Mm. Vacío es mucho más general, ¿no? Me parece a mí. Ujú. Mm. Y el acróbata es solo uno, ¿no? sí. Claro. Habría que ver qué es lo que escribió Jimmy Liao en taiwanés. Ver la evolución, que fue ante la traducción en español o la de francesa, o... pero bueno, ha ido evolucionando. Nada, perdón por la interrupción. Ah, no, está guay. Mm. Mm. ¿Cuál quieres que ponga, Andrea? ¿Era la 2 o la 3? No me acuerdo. Se nos ha caído Andrea. ¿O me he caído yo? No, creo que está Yo no ahí. estoy aquí haciendo malabares. Ah, vale. Es que como no veo, solo veo lo que veis. Sí, sí. La siguiente creo que es la tercera. Vale, prueba a ver, me dices. Esa. Mm. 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 Oh, Y el texto dice, la tristeza de ayer ya está olvidada. Todo lo que puede olvidarse carece de importancia. ¿Llegó la estación final de trayecto o es otro principio? nos convertimos en flores cuando morimos. ¿Se verán colores cuando no se puede ver? ¿Qué tienen en común las cosas que se olvidan? Todo lo que carece de importancia se olvida. ¿Podemos olvidarnos de cosas importantes? Venga, stop, construimos desde ahí. A ver si nos da. ¿Cómo era la pregunta, Laura? ¿Podemos Repite. olvidarnos de cosas importantes? ¿Qué son las cosas importantes? ¿Lo que fue importante ayer es importante hoy? ¿Qué tiene que ocurrir para que olvide algo importante? ¿Cuáles son los factores que influyen? Es una decisión olvidarse. ¿Quién decide que algo es importante? Entre dos cosas importantes, una buena y una mala, un recuerdo bueno y uno malo, ¿cuál es el que se olvida primero? ¿Cuál tiene más peso? Olvidar es perdonar. Hmm. Mm.
todos los principios, o sea, todos los finales continúan con un principio. Creo que me he ido del tema. Está bien. No pasa nada, Eva. Te seguimos. Sí. ¿Cómo afecta lo importante? ¿Por qué tenemos que tener importantes? Los importantes dependen de la persona. Esas maletas están llenas de cosas importantes. Un paraguas es importante. ¿Las cosas te hacen importante o lo que piensas? Las cosas o situaciones empiezan antes del principio. ¿Y si todo empezara por el final? Es importante llegar a algún lado. ¿Las cosas importantes al principio lo son también al final? ¿O depende del punto de la historia? Cambia la importancia. Lo material, como una valija, una maleta, un paraguas, ¿lo llevamos en el viaje? ¿Lo dejamos en el final? ¿Nos sirve? ¿Para quién queremos ser importantes nosotros? ¿Necesitamos ser importantes para otra persona? Los colores, perdón, Dale, dale. los colores son importantes. ¿Qué pasa cuando soy importante para alguien que no lo es para mí? Una pregunta incómoda, ya la he lanzado. ¿Qué pasa cuando el otro nos importa demasiado? ¿Qué tiene que pasar para que algo deje de ser importante? ¿Cuánto tiempo importa lo importante? ¿Caer en el olvido es una forma de morirse? ¿O algo que se olvida muere para siempre? ¿Es la muerte para siempre? Me salgo de un poco de eso, ¿vale? Pero ¿hacia dónde va el tren? Gracias, Ana. Estoy con eso desde el principio. Es que iba a morir ya si no lo decía. No podía continuar la sesión sin avanzarlo, tío. Yo también. Y lo de ¿por qué hay una caja entre tanta maleta? ¿Y por qué el perro se ha bajado del tren? Ha dicho, aquí no me pilláis a mí. ¿Se bajó o está yendo? Está huyendo de la muerte, ¿no? ¿Así? No sé. Hay como un perrillo ahí escondido. No. Todavía no llegó la hora. ¿Es la vida un tren sin paradas?
o podemos apearnos. Mm. Vale, que- Primero las formas son fluidas y luego son como cuadriculadas. Nos volvemos cuadriculados cuando avanzamos en la vida. Esas son las ventanas del tren, ¿no? Esto es una ventana de tren. No, yo digo atrás. Lo que se ve Ah. atrás. Vale, vale. Son los colores más brillantes al principio y se van oscureciendo. Los anteojos. Porque Las está personas relacionada- parecen... Perdón, dale. porque se suele relacionar la muerte con la oscuridad o tonos más oscuros. Porque hay un sol entre tanta oscuridad. Porque hay solo una persona en ese tren y tantos ángeles y tantas muertes. ¿O qué son esos seres con capucha? Porque todos los niños están disfrazados de ángeles. Me gusta eso. Mm. ¿Qué hace la chica encima del tren? ¿Las maletas están esperando a alguien o hay alguien que las ha dejado ahí? Se puede pasar de un compartimiento al otro. ¿Se puede elegir qué maleta cargar a lo largo de la vida? ¿Se puede soltar la maleta? ¿Se puede mirar lo que hay en otras maletas? Se puede robar la maleta. Exacto, puedo cambiar mi maleta con la de mi vecino y que no pase nada. Mm. ¿Hay alguien que me ayude a llevar esa maleta? ¿O un perro guía que me ayude a encontrar la mía? ¿Están las maletas ordenadas en orden de importancia? ¿Por qué los encapuchados miran hacia la niña? Sí. Yo estoy descartada, chicas. Podéis descartaros de las últimas que tengáis y pasamos a la siguiente. Que esa está dando mucho de sí. ¿Cómo hago para llevarme esa caja? Muy pesada. Porque Son los, si hay una maleta con identificación, puedo escoger la que quiera. son los integrantes, o sea, los pasajeros del tren, los dueños de esas maletas, o tienen que llegar esos dueños. Pasa a la siguiente. Era las 5, ¿verdad? La de la carroza. Ah, vale. Ahora mismo no sé. Presta atención al texto, chicas, porque cambia toda la ilustración o le da otro. Dice, por fin se dieron cuenta de que escondí furtivamente un par de zapatillas de cristal. Repito,
Por fin se dieron cuenta de que escondí furtivamente un par de zapatillas de cristal. Era todo un juego. ¿La carroza la está esperando o llega por sorpresa? La Se niña va, se va a subir. se va a convertir en Cenicienta. ¿Quién la está observando entre los árboles? ¿Son árboles? Sí, Sí, ahí le veo, sí. ¿Son árboles o es un telón? no son árboles. No, pero lo pregunto, sí, sí, No, sí. Lo pregunto como si no fuese. Sí, sí, más allá. El ojo que observa, ¿qué es capaz de ver? Por ejemplo, ¿sabe que escondió las zapatillas? Es un hay siempre titiritero. alguien que observa y que nos juzga todo lo que hacemos. ¿O nos importa realmente que nos juzguen? La niña sabe el destino del viaje que va a emprender. ¿Son las zapatillas de cristal nuestra fortaleza oculta? ¿La van a obligar a ponerte esas zapatillas? ¿El perro se va a subir o solo la está despidiendo? ¿De dónde viene? ¿A dónde llevan esas escaleras? Terminó su viaje. Se tiene que volver al castillo. ¿Hace falta tener unas zapatillas de cristal para que te traten como una princesa? O con respeto, digamos. ¿Va a subir? Dale, dale. Estábamos continuamente observados o juzgados. Están jugando con nosotros. ¿Qué motivos podría tener alguien para ocultar un talento? Porque han tapado los ojos de los caballos. ¿Por qué los caballos siempre tienen que mirar hacia adelante? ¿Qué ocurre cuando miramos a los lados? ¿El observador está ahí siempre o ha sido un hecho casual? Dentro de la carroza hay un bosque. ¿Tiene la alfombra roja un final?
¿Va a subirse a la carroza o va a caminar por la alfombra? ¿Quién se va a subir, la niña o el perro? ¿Qué consecuencias tiene si no ve la carroza, ni los caballos, ni a los caballeros? Y sigue su vida como hasta ahora. La niña es ciega. Uy, iba a decir yo lo mismo. Porque él espera algo tan ostentoso si en realidad no lo puede ver. ¿Es su cumpleaños? ¿Podemos disfrutar de la suerte si no estamos ahí para verla? ¿Es la suerte un tren o una carroza que solo pasa una vez? Yo me quedo ahí. Pues repite, yo no. ¿Es la suerte un tren o una carroza que solo pasa una vez? ¿Construimos nuestra propia suerte? ¿Qué pasa si no me subo a la carroza cuando la tengo delante? ¿Qué pasa cuando no me doy cuenta que hay una carroza esperándome? ¿La suerte espera? ¿Qué ocurre cuando le digo al tren adiós desde el arnés? Hmm. ¿Se puede esperar a la suerte o hay que trabajar? La suerte nos abandona. ¿Cuántos trenes tenemos por persona? Puedo subirme al tren de otro. Se puede compartir la suerte. Y si lo que a los demás les parece suerte, a mí me parece un tormento. Porque una carroza es una suerte. ¿Qué hay detrás de la suerte? ¿Es siempre la suerte de otro una desgracia? Para la suerte de uno una desgracia para otro. ¿Quién dice que una cosa es una suerte o no lo es? La suerte es azarosa. Desbocada como un caballo. Puede desbocarse la suerte. ¿En cuántos trenes hay zapatos de cristales escondidos? Elena, no te diría que es profunda, ¿eh? Me ha gustado, me ha gustado. Se puede uno cortar con los zapatos de cristal. Y si encuentro unos zapatos que no son los míos, ¿qué hago? Mm. ¿Qué ocurriría si lanzo los zapatos de cristal a la persona que me obliga a ponérmelos? ¿Desaparecería la carroza si hago esto? Me despierto. Cuando el zapatero acabe los zapatos de cristal, ¿qué ocurre si me ha crecido el pie y ya no me cabe? Estamos siempre construyendo zapatos de cristal.
Mientras nuestros pies cambian más rápido de lo que se termina la obra. ¿Eres más feliz el que va sin zapatos o, o el que tiene los zapatos de cristal? ¿Por qué hay que esconder los zapatos de cristal? ¿Quién hizo el molde de estos zapatos? Venga, chicos, os invito a descartaros y vamos a leer el libro que nos estamos viniendo arriba con las preguntas. Está muy bien. La que tenga una pregunta, que pregunte ahora. O afirme para ¿Y si considero suerte todo lo que me ocurre? Ana, por curiosidad, que ponen el tuyo en francés aquí. Que a mí lo de furtivamente así que no me interesa. Parece muy- Mm, Finalmente se dieron cuenta de que había escondido en secreto un zapato de cristal tan transparente como el cristal, más o menos, viene a decir. mm, el material es transparente. Mm, Vale, pues empieza a leer. Venga, cierro, ¿eh? ujú. Y no voy a hacer mucho spoiler porque ya lo hice en la primera página del libro, pero efectivamente va de una niña que pierde la vista, la niña es ciega. Perdón, no lo sabía. Se llama El sonido de los colores. Bueno, y para las que no conozcan la obra de Jimmy Liao, hay muy pocos de sus títulos que realmente sigan ese esquema de introducción, conflicto, nudo, desenlace, ¿no? Que no son las típicas historias con, con la típica estructura que conocemos. ¿Qué os ha parecido? La mayoría no lo conocen. A mí me ha encantado, yo no lo había leído y me ha gustado mucho. Además, tienen muchas ilustraciones que podían ser exploradas, ¿sabes? Has elegido muy bien, pero he visto algunas que digo, wow, esta, ¿sabes? Me ha gustado mucho, da que pensar, es para releer. Mm, Sí, sí, a mí me ha costado elegir la otra. mm. Bueno, ¿qué os ha sorprendido? ¿Os ha sorprendido algo? ¿Qué os ha asombrado del libro? A mí me ha asombrado que me ha hecho ver la vista como una limitación. Como si no ves, puedes imaginarte tantísimas cosas. Los ruidos pueden significar tantas cosas. El mismo ruido, por contexto o por lo que ves, sabes lo que es, pero podrías imaginarte que viene de cualquier otro lugar, de cualquier otro elemento, de cualquier otro animal. Entonces me ha parecido guay que para mí la vista es un sentido, bueno, como todo, es súper importante de repente darme cuenta de que igual es más limitante que importante. Me ha cuestionado sobre eso. Mm, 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 mm. Si yo no lo había leído, me parece maravilloso. Creo que es que hay que releerlo para varias veces, ¿no? Es muy, muy, muy bonito. Eh, muchas cosas dice cuando todo, ¿no? Como el cementerio, ¿qué quiere decir, no? Llega la adolescencia, son muchas cosas que se hablan ahí. Sí, ¿no? Y nada, como ese pasaje así, ¿no? Y ese pasaje también de la vista a la no vista, ¿no? Muchas cosas, sí.
a mí me ha gustado mucho, no sé, como que la niña intenta siempre como, bueno, seguir adelante, ¿no? A pesar de todas las adversidades. Y para mí esta ilustración en la que sale que perdió el paraguas y el peso del paraguas, lo grande que es, como que resume un poco el tirar para adelante, pero, ¿sabes? A costa muchas veces de que el peso está cargando, que es invisible para ella. Me gusta muchísimo, lo volveré a leer. Qué chulo eso que dices del paraguas, Ana, porque creo que hay un momento también en el que dice, me lo dejé en el metro y lloré quizás por eso, ¿no? Y es como me hace pensar que también a veces lloramos por cosas que no queremos más en nuestra vida, ¿sabes? Que nos hacen muy pesadas, pero de tanto tiempo que las hemos tenido, tienes como ese momento de llanto y dices, ostras, ¿lo he hecho en falta? ¿O Mm, es costumbre? ¿O mm, te hace dudar ese momento de, ¿he mm. hecho bien liberándome de esto? Mm. De olvidarme, ¿no? Al final es un alivio, ¿no? Ese, oh, ya está, se fue. Lloramos, listo, y va, seguimos. Otro tren. No, no sé. Me llamó la atención, me quedé pensando todavía en esto de la casa que se prendió fuego, ¿no? Como no lo entendí muy bien a eso. No lo llegué a entender. No termino de entenderla, No. pero igual que una villa, ¿no? Súper, Sí, o sea, igual como la carroza, ¿no? Pero ella no ve eso, ¿no? Ve otra claro. cosa. Mm. Sí, pero supongo lo huele, ¿no? El, el incendio se huele mucho, muy fuerte. Mm. A mí también me conecto como, creo que viene justo después o poco después de la carroza y de esa pasarela, esa alfombra roja que le ponen. Y es como que a la casa solo llega su alfombra roja. Y hay otra que no llega y dice algo tipo, no nos dio tiempo a conocer, no sé, como a mí que me llevó a una relación que ardió antes de arrancar, ¿sabes? Como que me descolocó mucho en mi cabeza también. Digo, ostras, qué ganas de volver a leerlo y ver qué hay ahí de historia, de simbolismo y así. También me creó muchas preguntas eso. Pensé que iba a morir ahí, de hecho. Dijo, ostras, el incendio, ya está, se acabó. Yo también. Por eso como que digo, no entendí. A mí me gusta mucho una página, lo que pasa es que no la cogí porque me parecía que tenía como mucho contenido para... Parece que dice mucho sobre el libro porque al final ella ha tenido se ha quedado ciega, ¿no? Y está como en este momento del fondo del pozo de quiero abandonarlo todo, ¿no? Y no se dice nunca la palabra suicidio ni nada, ¿no? Pero como que está ahí un poco en el ambiente, ¿no? Como que está en el punto de tirar la toalla, pero siempre... Y dice, estoy dispuesta a decir adiós a esta ciudad llena de peligros en cualquier momento, pero la prodigiosa belleza del mundo me impide abandonarla. Día y noche rezo para que se produzca un espectáculo perfecto, un milagro, ¿no? Como siempre buscando la esperanza. Y creo que poco antes estaba esa escena con un montón de botellitas, no se sabe muy bien, de perfume o lo que sea, ¿no? Que decía, me esfuerzo por encontrar esperanzas, tengo miedo de que la suerte se escape por mi negligencia, ¿no? Como el de que no sea por mí, que yo voy a luchar hasta el final, ¿no? Y si lucho igual viene esa suerte, que Sí, me pero saca del pozo oscuro. también se da cuenta que no hace falta que venga alguien, ¿no? El pingüinito, sino que se juega y no sé cómo dice, se canta, se baila, Sí, ya está, es eso, ¿cierto? como vamos a dejar de esperar, ¿no? Y Es de de poner esperar las que pase perspectivas. ese milagro, porque en realidad el milagro es ese, Sí. eso. Mm. Mm. A mí este libro me conecta mucho como cuando pasa algo que da un vuelco a tu vida, ¿no? Que también es una oportunidad para reflexionar sobre todo, ¿no? ¿Qué quieres, cómo lo quieres? ¿Qué eres, cómo quieres ser? ¿Por dónde quieres tirar? ¿Qué caminos se te abren? A mí otra ilustración que me gustó mucho y como, no sé, como que le dio un poco el resumen de todo, aunque está al principio casi, me gustó muchísimo.
Parece súper potente las imágenes de las aulas y no sé. Y además como que hay un contraste fuerte entre la imagen y lo que dice, ¿verdad? Lee la frase otra vez, es que me pareció brutal. Y a veces tengo la sensación de haber llegado a los confines del mundo, ¿no? Vale, vale, De haber alcanzado los confines del mundo. vale, sí. Vale, al menos contraste del que yo había integrado, pero es verdad que como confines del mundo me hace pensar como súper lejos y de repente veo esa jaula tan chiquitita. Digo, ostras, qué interesante ese contraste ahí. Sí, pero y está la luna por separado, ¿no? Como que... ujú. Y también está encerrada. Mm. Además, una situación muy cotidiana, ¿no? Los que han vivido en ciudades grandes con metro, ¿no? Como cuando sales por la salida equivocada y has hecho un camino enorme para llegar por esa salida, para salir por ahí, porque tú pensabas que era por ahí y de repente ves que la salida que tú querías que estaba en... Necesitas cruzar un puente gigante o yo qué sé, ¿no? Da una vuelta increíble. Si está enfrente, pero no puedes... Que hay veces que así, ¿no? Que las cosas están como súper cerca y nos sentimos incapaces de llegar a ellas. Bueno, ¿con qué os quedáis para no ir alargando mucho? O si no tenéis alguna cosa así que queráis comentar. Que tiene mucha enjundia este libro. Por eso necesitábamos un ciclo de verano. Es que hay mucho, es difícil, para mí es difícil quedarme solamente con una cosa. La verdad es que tendría que asimilar un poco más para poder. Sí, es como que... Sí. ¿Sabes cómo ha sido de pronto? Ha sido mucho. Sí. Mm. Yo me quedo con ganas de releerlo y de explorar un poco, porque se me había olvidado el tema de la adolescencia. Y cuando lo recordó ahora Paula al empezar a hablar, pensé, ostras, es verdad, que eso le pasa con 15 años. Entonces, como que me dan ganas de leerlo con el simbolismo, que yo me lo llevé igual muy a lo literal, lo de que se quedase ciega. Como que dije, bueno, es un proceso así de enfermedad, tal. Y he pensado, ¿por qué la adolescencia es quedarte ciego? Como que tengo ganas de explorar esa pregunta y qué nos quiere decir a través de eso. O qué creo yo que nos quiere decir, ¿vale? O si solamente ocurre, o da la casualidad que le pasó, lo sucedió a la adolescencia, pero igual te puede suceder en la adultez, Claro. ¿no? Sí, es Yo una creo que edad sí, yo muy... creo que hay procesos vitales en los que tienes una ceguera y, y bueno, o tienes unas gafas diferentes, ¿no? Aunque no seas ciego, pero tienes otro punto de vista, ¿no? A lo mejor estás más sensible o más irascible o más, o ves las cosas de otras maneras, que solamente eres tú la única que ve eso así, que el resto además lo comparte y parece o sea, que eres la única, ¿no? Porque son procesos vitales, únicos además. Sí, creo que el viaje es de uno solo, ¿no es cierto? Creo que el viaje es, si bien estamos acompañados en esa multitud y animales, imaginaciones, el proceso es de uno mismo. Mm, sí. Por lo que decirme, como que veo más claro, ¿no? Ese proceso de tránsito siempre implica, por un lado, el duelo de la etapa que dejas atrás, ¿no? Y por otro lado, el entrar ciega en una etapa que no conoces, el perderte por esos caminos como ya se pierde, ¿no? Como que de repente a una ciudad son como demasiados caminos que se abren y cada uno pues dando palos de ciego. Que es que hay muchas etapas por ejemplo, la adolescencia o la maternidad son etapas que entras a ciegas. O sea, es que antes de tener un hijo, te crees que vas a ser capaz lo vas a organizar todo, va a estar todo estupendo y ahora llega el hijo y el tiempo se te encoge, no te da tiempo a nada, no puedes hacerlo todo perfecto, luego tienes más obligaciones, en fin.
es una locura, ¿no? Y dice, yo creía que esto iba a ser de otra manera. Y mismo también cuando pasas de no tener responsabilidades a ir teniéndolas, porque de pronto la vida te encuentras entre facturas y responsabilidades y horarios bueno, y eso, y tener que producir porque tienes que pagar y te encuentras en esa hora. Para mí esa es como una de las etapas más vitales, porque la adolescencia sí es vital, pero normalmente como la pasas rodeada de gente adolescente, es como que es diferente. Pero yo creo que el paso a la... Bueno, hay gente, cada uno lo hace a una edad, pero el paso a la responsabilidad hasta que te mueras, ya verlo a través de hijos, a través de hipotecas o a través de lo que sea, poder, no sé. Ahí no se apea uno tampoco. Uf, la adolescencia es una etapa que pasa, pero lo otro, no sé yo qué decirte. Sí. Ah, bueno. No sé, yo también porque justo lo vengo viendo, no creo que se trata de eso, de no esperar un milagro que llegue, por más que estemos ciegos por la adolescencia o que la responsabilidad nunca va a pasar, sino me quedo con eso, con que el milagro es el día a día, lo que vamos viendo, ¿no? Valorar esas pequeñas cosas que aparecen como el telón, con el baile, con el canto, y bueno, es eso. Después va a haber un montón de otras cosas. No, no estemos esperando el milagro, que ya es un milagro. Eso, me quedo con eso. Pues sí que bueno, Paula, ¿verdad? Yo Ujú. también. Que muchas veces esperamos eso. Me he comprado una camiseta, la estrenaré en una ocasión especial. Hoy ya es un día especial, porque existe. Mañana no existe, dentro de 5 segundos. No, no existe, no. Es verdad. A veces te olvida. Mm. Todavía no lo tenemos muy claro, pero a veces, por lo menos a mí se me olvida. A mí también. Me gusta ese que has dicho, Pablo. Yo me quedo con eso y añado la parte también de que dice justo después de esa parte. Siempre se me olvida darte las gracias, ¿no? Para toda esta gente que nos da, que nos acompaña. Gracias por acompañar. Sí, gracias. A veces estamos en esa vorágine y que nos olvida un poco. Celebrar y agradecer las dos cosas. Como qué buenas cosas que llevarnos. Sí. Bueno. Pues gracias por acompañar. Muchas gracias, chicos. Un placer. Igualmente, muchas gracias. Nos vemos la próxima en agosto con Ala. Felices Sí, en vacaciones. agosto todas, otra vez de nuevo, Agosto, sí. Bueno, vamos a ver qué día es. ¿Es en agosto? ¿Ya lo tienen listo? No, todavía no. Finales de agosto. Finales, genial. A finales. Sí, sí, genial. Segunda Muy bien. quincena. Genial. Buenísimo, chicos. Estupendo. Nos vemos. Bueno, Buen fin de que semana, venga. Buenas vacaciones. Gracias. Chao. Hasta luego.